Itadori finally accepted his dark side, just like young Midoriya, and not even Mahito expected it as he started crying in such despair. ストックも俺はお前を否定したかった。今は違う。ただお前を殺す。名前を変えても姿を変えても何度でも殺す。また新しい呪いとして生まれたらそいつも殺す。この行いに意味が生まれるのは俺が死んで何百年も経った後なのかもしれない。もう意味も理由もいらない。錆びつくまで呪いを殺し続ける。